Halo teman-teman, selamat datang di channel Fun World. Pada video kali ini saya akan sedikit mereview keyboard yang saya beli. Ini keyboard ini dari Rexus MX9 Legionnaire ya. Jadi di sini Rexus ini menyediakan 4 jenis warna. Ada warna pink, hitam, blue, sama yang putih ya, yang ini. Ya, ini kenapa saya beli warna putih, karena sebelumnya saya sudah punya yang warna hitam dan juga ini cukup elegan ya. Oke. Nah, di sini dari Rexus menyediakan 2 jenis switch. Ada yang merah sama yang biru, yang clicky. Nah, tapi punya saya ini brown. Ya, mungkin dari Rexusnya udah upgrade ke ada 3 switch ya sekarang mungkin. Oke. Bagi teman-teman yang belum familiar sama mechanical keyboard, jadi mechanical keyboard itu dalamnya ya, di sini ini kita sebut keycap penutupnya. Jadi dalamnya tuh ada semacam tombol switch seperti ini ya teman-teman. Seperti ini. Nah, ini yang brown. Nah, ini yang kita tekan. Nah, di sini saya beli yang brown. Nah, seperti ini suaranya, ini agak lembut. Nah, untuk yang blue tuh suaranya lebih clicky. Di sini sebenarnya keyboard ini sudah saya hybrid ya teman-teman. Awalnya memang brown semua. Tapi di sini juga ada yang blue. Seperti ini. Seperti ini suaranya. Jadi udah saya gabung-gabung switchnya. Kenapa? Karena saya kurang terbiasa. Jadi keyboard saya yang sebelumnya itu blue switch. Pada saat saya gunakan yang brown, saya kurang terbiasa, jadi saya hybrid, saya tambah-tambahkan aja. Karena ini juga hot swappable, artinya switch itu bisa dilepas, bisa kita ganti. Jadi switch yang digunakan oleh Rexus ini adalah switch Otemu. Di pada saat teman-teman ingin mengganti switchnya, teman-teman harus cari yang sama ya teman-teman. Oke, jadi pertama kali saya beli produk ini dan produk ini datang. Di dalamnya ada manual book sama ada kartu garansi ya teman-teman. Di sini saya tidak perlihatkan karena manual book sama kartu garansi saya ketinggalan di kantor, jadi nggak bisa saya lihatkan di video ini. Nah, selain itu dia juga memberikan ini. Nah, ini ada keycap puller sama switch pullernya nih, penarik switch sama penarik keycap. Oke, mungkin akan saya contohkan teman-teman. Kita contohkan yang di row ini aja ya. Udah masuk, kita tarik tuh. Ini brown switchnya kelihatan. Kita juga bisa ini tarik ya switchnya. Nih, saya coba tarik ya teman-teman. Nah, jadi di sini teman-teman lihat, di sini ada penjepitnya ya teman-teman. Untuk switch ini kita jepit ini, lalu kita tekan, baru kita goyang-goyang, dan kita sambil goyang kita sambil tarik. Oke, saya akan contohkan. Oke, kita coba goyang teman-teman. Tarik ya teman-teman. Nah, ini brown switchnya. Oke, seperti ini isi dalamnya teman-teman. Kurang jelas ya. Nah, di sini ada 2 lubang sesuai dengan di bawah switchnya ini. Nah, untuk case-nya sendiri di sini bahannya plastik teman-teman. Kita coba lihat belakangnya. Ya, seperti ini. Ini ada nama Rexusnya sama Legionnaire MX9-nya. Plastik ya teman-teman. Di sini juga ada kakinya. Jadi ini menyesuaikan ya teman-teman, tergantung bagaimana kita mengetik. Jadi kita lebih suka yang tinggi atau rendah. Oke, mungkin saya akan contohkan langsung, saya colokkan ke device saya teman-teman. Oke, kita pasang sampai ada suara cetak gitu ya. Sudah ya, sudah keras. Kita pasang lagi keycapnya. Oke, sudah aman. Saya akan ini colokkan ke device saya.
Oke, ini sudah masuk. Awalnya seperti ini ya teman-teman, ada efek RGB-nya. Oke, untuk tampilan RGB-nya seperti ini. Ini juga banyak mode. Kita bisa ganti dengan FN insert. Ini untuk animasinya. Tuh, FN insert. Banyak sekali animasinya. Lalu ada FN delete. FN delete ini untuk warna yang solid. Artinya satu warna ya teman-teman. Coba kita ganti seperti ini. Oh, ada juga yang RGB ya. Nah, bagusnya dari keyboard ini adalah RGB itu bisa dikombinasikan. Jadi misalnya kita lagi pakai animasi yang seperti ini. Seperti ini ya. Nah, kita bisa ganti warnanya nih. Tuh. Animasinya masih sama. Jadi kombinasinya bisa kita lakukan sangat banyak ya teman-teman. Nah, di sini juga ada mode gamenya. FN1. Di sini yang ada backlightnya itu hanya ada WASD, SC sama arrow-nya. Lalu ada FN2, FN3 sampai FN5 kalau nggak salah ya. Iya, ini mungkin bisa diganti warnanya juga. Oh, nggak bisa, ini udah warna mentok berarti. Nah, ini juga di sini kita bisa mengatur kecerahan dari backlightnya juga. Di sini kita menggunakan arrow nih, sama kecepatan animasinya juga pakai arrow. Mungkin saya akan coba matikan lampu saya biar kelihatan backlightnya itu lebih jelas teman-teman. Oke. Lampunya sudah saya matikan, kelihatan lebih terang ya teman-teman backlightnya. Kita coba turunkan kecerahannya. Kita coba FN bawah, kita turunkan. Tuh, lebih redup. Tuh. Oh, caps lock-nya itu ya, kedap-kedip ya pada saat sudah sampai ke mati semua, artinya udah brightness-nya udah turun sampai 0 ya. Coba kita naikkan lagi. Makin terang. Caps lock-nya hidup lagi. Mungkin ini udah yang maksimal ya teman-teman. Oke, kita coba yang animasi. Kita lihat, kita bisa kontrol kecepatan animasi atau melambatkan animasinya. Kita tes animasi ya. Yang ini saja. Kita tekan FN arrow samping ini teman-teman. Kita tes ya. Nggak terlalu kelihatan ya teman-teman. Ini cepat nih. Wah. Oke, berarti bisa berjalan ya. Oke, sekarang kita lihat bagian kabelnya teman-teman. Jadi di bagian kabel ini sudah tertanam ya teman-teman. Sudah tempel ini undetachable, nggak bisa dicopot lagi. Untuk panjangnya kira-kira 1 meter lebih ya teman-teman. Oke, mungkin saya akan coba hidupkan lampu saya lagi. Sekarang kita akan coba tes ketik ya teman-teman. Ini saya ganti lagi. Oke, saya hidupkan dulu lampunya. Nah, kita pakai ini saja ya. Coba kita ketik ya. Nah, pada saat saya mengetik, teman-teman pasti akan mendengar suara beberapa switch ya teman-teman. Di sini kan saya udah bilang kalau saya itu hybrid. Jadi di sini ada blue switch sama brown switch. Nah, untuk suara blue switch itu ada sedikit suara kliki-klikinya teman-teman. Sama kalau untuk yang brown switch itu suaranya lebih berat. Nah, saya contohkan aja ya, kita tes. Nah, ini untuk brown switch. Suara brown switch. Seperti ini teman-teman. Nah, ini untuk blue switch. Lebih kliki kan? Beda ya teman-teman. Nah, ini untuk brown. Sebenarnya untuk Rexus ini kan masih ada satu pilihan lagi ya, switch yang bisa kita pakai ini, yang khusus MX9 Legionnaire ini. Sebenarnya masih ada red switch. Nah, untuk suara red switch itu saya juga belum terlalu bisa bedakan ya suaranya teman-teman. Tapi untuk suara red switch menurut saya itu agak-agak mirip sama brown switch suaranya, tapi ada sedikit perbedaan. Nah, untuk bagaimana teman-teman, misalnya ada teman-teman yang ingin beli keyboard mechanical, misalnya ada coba ingin beli keyboard ini, mungkin ya teman-teman harus ini ya, coba dengerin dulu ya suara-suara blue switch, yang brown switch, yang red switch, dan teman-teman pilih yang mana yang sesuai dengan teman-teman. Nah, untuk saya lebih prefer yang blue switch. Oke, mungkin sekarang saya akan coba ketik ya teman-teman.
Oke, sekarang saya akan memberikan pendapat pribadi saya mengenai keyboard ini. Keyboard yang sudah saya beli ini, apakah cukup bagus bagi saya? Ya, jawabannya saya ini ya sangat suka ya. Untuk harganya juga yang terjangkau bagi saya, sekitar 400-an, dan memang harga segitu ya cocok ya untuk keyboard seperti ini. Nah, dan keyboard ini juga sangat membantu saya pada saat saya melakukan bermain game, saya melakukan kegiatan lain seperti coding dan lain-lain. Ini bisa menjadi salah satu keyboard yang bisa teman-teman pertimbangkan untuk beli ya teman-teman. Mungkin hanya itu saja yang bisa saya bagikan kepada teman-teman. Nah, saya harap video ini dapat membantu teman-teman dan menjadi referensi bagi teman-teman dalam menentukan keyboard pilihan teman-teman. Oke, sampai jumpa di video-video selanjutnya.